E discusion riba aumento di prima y edad di pensioen di behes di AOV cu ta bay percurando pa varios comentario den comunidad. E minister di Finanzas a sigura cu tur gremio, tanto politico, comercial como sindical, ta consciente pa varios aña caba di retonan cu nos ta confrontando cu e fondo di pensioen. E no ta un discusion cu el a inventa, sino mas bien un reto cu el a bin topa cu ne den e posicion nobo cu e tin awendia. Cu e diferencia cu awor mester tuma un decision, anto mesora. Mester bisa cu e discusion aki tin hopi aña caba, ta e tema tin hopi aña den discusion. Aña 2002, 2004 tabata tin un dialogo tambe e tempo ey cu sindicatonan, doñonan di trabou, gobierno y a yega hopi leu den un acuerdo y diferente decision, entre otro edad lo a subi. Sin embargo, m'a comprende cu e tempo ey locual a pasa ta cu cierto momento e sindicatonan a exigi gobierno pa e politico tambe su edad di pensioen subi. Y e momento ey gobierno a bisa, e gobierno di tempo ey a bisa no, e politico su edad di pensioen ta keda na 45 aña como minister, 50 aña como parlamentario, anto eynan e discusion a para y e tempo e expresion tabata ta laga e problema aki pa e proximo gobierno y e proximo partido cu ta na mando pa nan tuma decision. Mayoria partido politico a atende e punto aki for di den campaña caba, esta papiando di edad di pensioen di behes y di e situacion fragil di e fondo. P'esey bo wak ultimo eleccion, practicamente tur partido tambe a bisa tene edad di pensioen 60 aña no ta sostenibel. Bo ta wak den e programa di nos partido, hinca den e programa di MEP, esey duidelijk. Tin otro partidonan cu nos a wak cu ta pone e atencion. So, e ta duidelijk. Den parlamento tambe, e comision financiero economico cu mi ta presidi, nos a haya diferente presentacion di parti SVB. SVB ta hopi duidelijk cu edad di pensioen mester haci algo cune, atrobe ta practicamente inevitabel. Dus esey ta e tema aki ta hopi conoci. Claro cu politicamente tin gruponan cu kisas ta bisa cu sa ban warda un otro momento of laga nos haci uso di oportunidad aki pa haci politica cu e tema aki, pero e ta un tema basta conoci den nos comunidad. Gobierno ta consciente di e retonan cu SVB ta coriendo pa cu e fondo di pensioen, pero a propone pa hisa edad den fase, pa asina por tin un fase transitorio pa esnan cu ta casi alcansa e edad di pensioen. Di parti di gobierno, trobe sinti tambe den dialogo cu ta necesario pa haci esaki den fase. Cu no di un dia pa otro bo ta cambia un hende cu tin 59 aña, anto cu bo ta bisa e mester baha pa 65 aña cu pensioen. E cambio ta mucho drastico. P'esey a bisa den 2004 nos ta laga edad mescos y 65, 2005 edad ta cuminsa subi cu mitar aña. Dus esey ta un proceso cu nos kier ta responsabel, nos a na Corsou el a bay diferente, nan di un dia pa otro edad ta bay 65 aña y esey obviamente tin su consecuencianan cu tambe pa e forsa laboral, tambe pa hobennan, anto nos a bisa no, nos kier haci den fase pa e ta mas miho pa tur hende y riba termino largo, claro cu e edad ta cambia y ta positivo pa nos tur. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Y diadomingo ATV lo transmiti un programa informativo den cual SVB ta splica di forma detaya e situacion di fondo y e proposicion cu nan tin riba mesa. E programa di mei ora largo lo pasa pa 7 or di anochi, pues no perde esaki.